Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякра-ши, ҫывӑх-ши? Аякра та, ҫывӑхра та. Каласа парам, тӑхта. Йывӑҫ пӳрт, урам енче виҫӗ ҫутӑ чӳрече. Ярӑнса ӳсет йӑмра, каш кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать пӗр кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам, тет шкулалла. Каҫпала йӑмра сана тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши, тет. Вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Шав калатӑн, вӗренер, ма тесессӗн пионер. Сан килӳ вӑтакасра, хамӑр кас ялан асра. Ҫавӑ-ши ҫӗршывӑм? Ҫав та, ҫав кӑна та мар.